Pollice, trattenimento quinto della prima giornata. 'E risoluzione senza giudizio portano ruvine senza rimmedio. Nu juorno lo re d'Altomonte, mentre cammenava co lo cavallo sujo, fuje mozzecato da nu pollice. Lui lo guardò, lo afferrò con la mano con grande destrezza e invece di schiattarlo 'ncoppa all'ogne comme se fa de solito, se lo portaje a lu castiello, lo mettette dint' a na bella carraffella e ogni juorno le deva na goccia de lu sangue sujo. Lo facette addeventà gruosso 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 quant'a nu piecoro crastato, poi dopo lo fece ammazzare, lo facette scortecare e lo facette conciare la pelle e poi ittaje nu banno. Dicette, Lu primmo ca anduvinarrà de quala pella se tratta, io le dongo 'nmatrimonio a mia figlia Porziella. E Basile scrive. Pubblicato che fuje stu manifesto, currettero gente a migliare e pure d' 'o culo d' 'o munno venettero pe truvarse a stu scrutinio a tentà 'a ciorta lloro e chi diceva ca chella era pelle 'e gatto mammone e chi era lupo cerviero, chi era coccodrillo e chi 'e n'animale e chi 'e n'ato, ma tutte n'erano ciente miglia luntane e nisciuno cuglieva a 'o chiuovo. All'urdimo juorno. S'appresentaje n'uorco. Dicette, Pozzo andevinà pure io? Mm? E 'o re avette 'a dicere sì. E isso pigliaje chesta pella, la tastaje, l'annasaje, l'assapuraje e po' dicette, Chesta è na pella 'e nu pollice deventato gigante. 'O rre vuleva murì, vuleva fa terra a ll'ùtemo, nun sapeva che dicere. Mo ll'eva dà pe forza 'a figlia soja, Porziella, ch'era bella comm' 'o sole, comm' a na rosa 'e maggio, ma nun puteva tirà arreta la parola e dunque avette accettà. Lu rre cu la faccia tagliata jette da la figlia e dicette, Te ricuorde ca io facette chillu bando ca chi anduvinava te spusava? Embè, hanno anduvinato. E 'a figlia dicette, Oh che bello! E chi è, chi ha anduvinato? Chi, chi ha anduvinato? E 'o padre dicette, Ha anduvinato n'uorco. 'A figlia vuleva murì. E dicette, Ma comme, pate? Ma che male t'aggio fatto che me daje a n'uorco? Ma comme tutte li pate vonno bene a li figlie e tu, tu, tu proprio, m'hê fatto chesto, ma io nun me lo mmeretavo, che male servizio t'aggio fatto? E lo padre dicette, Siente, nun me fa 'nquartare appila, appila sta vocca che io so' lo rre, sì, me dispiace, ma io so' lo rre, nun me pozzo tirà la parola arreto. E ce dette la figlia. Tu hai quisto, devi andare! E la figlia dovette accettare l'uorco tutto felice, eh, eh, chi vene ccà io? E se la purtaje dint' a nu vuosco cupo, niro niro e stritto stritto, dint' a na specie 'e casaruoppolo d' 'o suoje, arò ce stevano tutt'osse 'e cristiane ca l'uorco s'eva magnato. Di primm'ammore, di primm'ammore te vengo a salutare, te vengo a salutare. Di nuovo amante bella stateme a sentire. Di nuovo amante bella stateme a sentire. Po' l'uorco tutto cuntento dicette, Porziella mia, mo te vaco a fa' nu poco 'e spesa, te vaco a fa'. Ascette, jette a caccia e quanno turnaje purtaje tutte piezze d'uommene tagliate a brandelle ancora cu 'o sanghe che le scurreva. 'A povera criatura appena vedette sta scena, comm' 'e femmene prene, vummecaje e giraje 'a faccia a chell'ata parte dell'orrore e se dicette, Scusa, aggia pacienza, ma che nun te preoccupà, io po' aropp' 'e rroste cheste ccà nuje ce 'e mangiammo tanto belle, mo scusami ma devo andare a caccia cu ciert'amice, ce vedimmo rimane matina. La povera Purziella s'affacciaje a la fenesta e accuminciaje a chiagnere, chiagnere, d' 'a disgrazia d' 'a vita soja e cu 'o dolore che l'aveva dato 'o pate. Ma passaje na bona vicchiarella e Basile dice. A stu punto 'a vecchia, ca le s'era 'ntennerito 'o core, dicette, Crisce, crisce santa, bella figliola mia, nun strujere sta bellezza chiagnenno, pecché mo hê truvato 'a ciorta toja e io sto ccà p'aiutarte 'e ogne manera. Stamme a sentere. I' tengo sette figlie mascule che songo sette gioielle, sette fuste, sette gigante, Maso, Nardo, Cola, Micco, Petrullo, Ascadeo e Ceccone, che teneno cchiù virtù d' 'a rosamarina. Dimane mmatina, mo è tarde, nun putimmo venì, dimane mmatina tu viene cu nuje e nuje te salvammo. Damma lu ve, damma lu vento ca pozza navigare, ca pozza navigare, ca chesta barca mia dal porto deve uscire, ca chesta barca mia dal porto deve uscire. A matina appriesso, nun appena l'aucielle abbiaino a cantà 'O sole mio, eccote che venette 'a vecchia cu li sette figlie. Se mettettero a Porziella mmiezo e se ne fujettero. A nu certo mumento Maso, 'o primmo figlio d' 'a vecchia, mettette 'a recchia nterra e dicette, Allarme! Allarme! Sta pe turnà l'uorco, ha visto ca Porziella nun steva 'a casa, è asciuta fora cu 'a coppa. Coppola. Allora 'o sicondo figlio sujo, Nardo, sputaje 'nterra e facette comm'a nu ciummo 'e sapone, 'e scumma. Allora l'uorco verette chesto, turnaje 'a casa, pigliaje nu saccone 'e vrenna, s' 'o passaje vicino 'e piere e attraversaje 'o ciummo fatto 'e sapone. Ma se mettette n'ata vota 'a recchia 'nterra e dicette, Sta venenno, ha passato 'o ciummo. E allora 'o terzo figlio, Cola, pigliaje nu fierro, 'o menaje 'nterra e sguagliajeno tutta l'ama pe' terra 'e rasulo. E allora l'uorco turnaje 'a casa, se vestette de fierro e passaje pure tutte 'e llame e tutte 'e rasule. E allora venette 'o mumento d' 'o quarto figlio, Micco, ca cu nu spruoccolo affatato facette. Costruì nu bosco terribilissimo arò nun se passava e isso nun te preoccupà ca ccà 'n se passa, ccà 'n se passa. E invece l'uorco cu na specie de lama ammullata accuminciaje a taglià tutte l'arbere, tutte 'e rama e schianaje e ascette fore pure da questo bosco terribilissimo e Maso cu 'a recchia 'nterra. E lloco, ha passato pure 'o bosco, sta venenno, sta venenno e mo comme facimmo? A chisto punto scese in campo il quinto figlio, Petrullo, che se pigliaje 'a na funtana l'acqua 'mmocca, accussì, e poi 'a sputaje e facette nu ciummo. Dicette, voglio vedè si mo passa 'o ciummo ll'uorco, va, voglio vedè. Ll'uorco se spugliaje annuro, se mettette 'e panne 'ncapa e passaje pure 'o ciummo. E allora Maso cu 'a recchia 'nterra. Ha passato pure 'o ciummo, mo che facimmo? Ascadeo, 'o sesto figlio, dicette, Chisto è 'o mumento mio, nun ve preoccupate, pigliaje na preta, bah! e facette accumparì na torre, sagliete tutte quante 'ncoppa e arreparateve ca chiuro 'a porta, buh! Chiurette 'a porta e sagliette tutte quante 'ncoppa. Ma ll'uorco jette 'a casa. Pigliai na scala e stevo pure pe saglì 'ncopp' a chesta torre pe se piglià a Porziella. A chistu punto Mase dicette, Mo simmo perdute, mo che putimmo fa cchiù? E tutte quante 'a copp' 'a torre, Simmo perdute, simmo perdute, simmo perdute! E allora l'ultimo figlio, Ceccone, dicette, Comme site cacasotto! Ma quanno maje? Aspettate nu mumento, facite 'o saglì cu 'a scala, nun ve preoccupate. Pigliaje n'arco cu na freccia, dicette, mo faccio a verè si nun 'o coglio. Vuu! Jettaje 'a freccia, 'o jette proprio mmiez'a ll'uocchie. Ll'uorco, ah! Buu! Carette 'nterra. Lloro ascettero fore e cu nu curtellaccio lle tagliajeno 'a capa. Comm'a na ricotta. Basile finisce così. Allora pigliajeno 'a capa e cu grande allerezza 'a purtajeno addò 'o rre che giubilaje d'avé recuperato 'a figlia pecché s'era pentuto ciente vote d'averla data a n'uorco e allora dint' a pochi juorne le truvaje nu bello marito e facette ricche 'e sette frate 'a mamma che l'avevano levata 'a principessa da na vita accussì infelice. Isso po' mille vote se 'nculpaje cu Porziella d'averla misa a tanto pericolo pe nu capriccio 'e diente senza penzà comme sbaglia chi va cercanno ova dai lupi e piettano 'e 15.